Nyaman rassa rè larang, yâ. Larang. Orèng dhâng-kadhâng sè terro nyaman rassa, sampè' makan di pinggir pantai, yâ, la. Sè terro nyaman ngakan, no. Mon kita è dimma bhâi. Pon la jhâ' ngakan nèng è kandhâng, dâi. Èsabâ lobâr, yano lobâr. Mon sè ghi-soghi ro makan pinggir pantai. Sampè' nyarè restoran mewah, mèpèt sawah. Iyâ kan, view-nya yang view sawah, malè anu, can seger. Apa can kok? Nah, tanya kan yang beres-beres èbher, dimma bhâi. Tanya-tanya, kok ajâm, kok sapè? Adâ'. Lobâr, ajâm mayu, sapè mayu, embi' mayu, cèthak embi' mayu. Kok la ta' èkakan bân cèthak orèng. Terus sehat, sampèyan? Jhâng omor. Ya, seperti itu. Orèng bâdâ jhâreng ju'-toju' ngèdhâ, dâri sokkor. Ente, kènè dikaki ghellâ'. Bânnya' mangkèn orèng ta' bisa tèdung, lho. Usah minum pil tidur. Konsultasi, kan, ke dokter spesialis saraf. Ongghuwân. Empèyan mah nyaman, toju' la temmo ngèdhâ. Èbhântaè, èbhântaè, la temmo èlang. Nyaman. Ngajhi kètab ka kèyaè, pastè bâdâ è budina, anu, tembok kuat. Maksodda dâ' remma, pokon bâdâ orèng rajâ'ân è adâ'na kan bâdâ bughi ghârun. Sèngko' hoso' bân kèyaè. Ternyata bâdâ è budina bughi la jâin. Syukuri itu nikmat. Nikmat manakah yang kalian dustakan? Subhanallah, alhamdulillah. Duh, aneh. Nga' mangkèn nèka, napa sè ta' nikmat? Jhâ' nyaman nèka, udara nyaman. Jhâ' lepas dhâddhi lama' kabbhi, makè dâ' laman. Hah? Alhamdulillah, nèka. Jhâ' sampè' dhi-beddhi dhâddhi spring bed. Nikmati. Nyaman. Alhamdulillah. Lanjut. Ikhlas dalam beribadah. Yang kedua, watsani, adapun yang kedua bisa mendamaikan hati, hati itu bisa terang, yaitu birrul walidain. Birrul walidain, mengabdi, berbakti kepada kedua orang. Ini loh, Bapak Ibu, ada tiga ayat yang seringkali bersamaan. Itu sudah jodoh, ndak bisa dipisah. Satu, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul." Taatlah kalian kepada Allah dan taatlah kepada Rasul. Dua ini ndak bisa dipisah. Bila mana sudah siap taat kepada Allah, taati Tuhan, sudah mentaati Tuhan, kita harus taat juga kepada Rasulullah. Ndak bisa dipisah. Bila sudah ada la ilaha illallah, maka kita harus menerima Muhammadur Rasul. Ngerti, ghi? Kedua, aqimus shalah wa atuz zakah. Laksanakan sholat, tunaikan zakat. Ini ndak bisa dipisah. Sholat èlaksana'aghi, kèng zakat orèng cerrè' katalèbân. Padâ orèng lambâ', lambâ', ma' dhâddhi kon zakat. Sedekah sunnah rè, malolo makalowar, kèng ta' abhâjâng. Aduh, tara'an polè. Jangan, jangan, jangan pernah dipisah. Yang ketiga, lah ini, "Anishkur li wa li walidaika." Bersyukurlah kamu kepadaku, kata Allah, dan kamu berterima kasihlah kepada kedua orang tuamu. Tidak akan pernah diterima bersyukur kepada Allah bila mana kita tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Maka, keluarga Nabi Daud itu menurut Allah adalah keluarga yang selalu bersyukur. Sehingga doa Nabi Sulaiman itu adalah, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas shalihin." Jadikan kami, ya Allah, jadikan saya Orang yang selalu dikuatkan untuk selalu bersyukur kepadamu atas nikmat yang telah Engkau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku. Jadi, Pak. Jadi, enga', nikmat sè èbâghi ka abâ' bân ka rèng seppo duwâ'. Nèka, nèka, para rabu. Jhâ' buwâng nèka. Jhâ' buwâng. Sambi malolo rèng towana. Satu saat, sampèyan alako kabhâghusân nga' mangkèn. "Ya Allah, terimalah." Ya, sè gini, "Terimalah ibadah-ibadah yang dilakukan, kebaikan-kebaikan yang aku lakukan. Terimalah, ya Allah. Dan mohon, jadikan ibadah ini, kebaikan ini sebagai penebus dosa-dosa kedua orang tuaku." Sampèyan, adik-adik, akan cemerlang nanti nasibnya. Amin. Satu contoh, kalian ini di pondok kan sudah ndak bebas. Kalau di luar kan bebas. Maka ketika kalian merasakan ketidakbebasan, tapi itu demi kebaikan, kalian bilang, "Ya Allah, saya sudah mengikuti aturan pesantren. Dan saya juga mengikuti aturan Engkau, ya Allah dan Rasulullah. Terimalah apa yang kami lakukan dan jadikan itu sebagai penebus dosa kedua orang tua saya."